যে তিনি নন ঠকাইছা ওই তং থজাগৈ তনাই অমন তাওয়ানা দে Hello dolok norok jotno lamsugo sapung entertainment YouTube channel askal norok to kaham khanyo semano nijini dofano tola seklogoi som thaisani bagoi boini bosongni borok bai tongnai sabo tai tabuk to kailebari ni season seirok aro thangoi walailayu hingke singtini bikumukri sirongni kongno kaham kai salainai hingke kongno besi kabang salaya karei tini ni video no start khlaisnai Kanadi Instagram ni nayoki neng to nayoki to chance manai thangka no bo angle tino gui nayoki chance rikha ang belek khana confuse tamoni hingke nini o sehera ni expression no gui neng bapura 5 din khijage haingi tongle कैसा लगा मेरा मजाक Nini o mosamurong nukhai beri purpose khayei go sijagoi tongthongjagoi tongnai borok phondose no nukhai matha kharap chajagoi thangbayano a ko 5 din khijage nayokirok tei tang baisina hino borokni o music video ni title se lala liling kok borok song pa norongni o music video ni mungno khanawi ang pura wanamang khi puru suti puru phondo nongni video no nai manai kha tir prawo norong hai music video kebo khlai manai kerikho Norok batamo pas 6 minute ni music video no bekhanai te chosma tangai mangda parina ni hene wanchukoi tonglai hino norok ni o video ni title bai je norok ni video ni acting onek milika haisi ihi ta mole abo aming dak chanlai ma hai mokol kaite khana siklaiye gurilai hino tai silama kasarosi neno gari phaiye thotai kelangkhai thik khamu যে তিনি নন ঠকাইছা ওই তং থজাগৈ তনাই অমন তাওয়ানা দে Oi somlubi tamo nang ba nini kapal ni kongo da sai tong pa hino tabuk tipra sarok nini kongno kebo blip khanya kari kha nang sai man tabuk nini selai tipra sarok o musuk bikhi sui bikhi no se damru bujikha অ বরকবু সাজে সাজা ঠকাই জানাই তামনি হিমালে tabuk khai nang o kongno sapayo haida nang ba som thasani bagoi se tipra sa do phano tola seklo gungke ba tabuk ni dino tipra sarok asuk sia buka kari kha bujikha বনন 10 টাকা ঠকাই জাকা ইন ফিউচার সুদ আসল মিলবই ব 100 টাকা ঠকাই জানা Nang ba nini kapal ni kongno se sai tong ma kalai sible ang norok ro som thasani bagoi thoki mani in future ro ang tipra sarong no kam nangani hima koktana yangle bo tipra sarok no kirijagoi se bini Facebook page no publish khayo waisa unlist khayo waisa kai tonisiu ঠসি ঠকাই জানাই থৈনা সুকাং ব যে কর্ম খাইকা অম বুগি পাইয়া শাক ব থৈনায়া Buino khe bode bo gyan ditipo nini bokrong ni gyano khe nang wansukoi janai e ko obo hai borong otana nijini sakni khinoka manamjagya buni sakni khinoka manamjangai ro nini hai bekha sitra borok tirpara te pajona suk tongkhai norok ba pura tirpara phatre nei ble গে অবন বাগে ন বরং ন ঠকাই ani সুকাং বরক ন ধোকার না সুকাং ওয়াছো Niji sekang kaham ke wansugoi samu kaham khlaigra di tarpore seneng bunya phureng paide bujikha a haile bong aroni somsawi makhang ro milip tongba kheble borok munchungoi ha saka se phaikai neng sukpano salak nganango hayada Lai thanai salo kalai bari ni video viral mani norok jotno nungba khena kai jangnai bari se table tabal khitarei gulmal khairi mani tabuk hingke kalai bari phanai audience rok se tanglai tonglasu a bari ni loi sringba khetana Kai lai bariu phaiei sathar thangbaidi hinei invite rijangma ba tamoni abo sei koborok hake walai tongla kehno misti sathani bokom bo bisi hinei kok bangla khetana sakrak ro kai lai pandarogo sei rongo se mai segi walai manungmani tabuk hingke sin tipra sarok se sei hake walai tonglasu e komorong ota sei bikhomo kri jadok Mesai tomang ba neng khai tam no mutu manchagoi nini a horni sin nong no phuno gori kai no mu sungman ni tongoi malia ma koktana
tamo norok ba mo samung ni munggai bo hok tai nong ni a hor ni sino phunung na bagai da norok ba mo salai hino a suk je phunung na musumkai a norok ni lama wo sagai to me da hino ani okong no khona woi borok o video ni tola wo sure comment khai pai nai o chapiri gang rock